halo formasaun literasia bázika ba inspetór pré-eskolár, nune'e mós inspetór ba ensinu báziku, ba ensinu sekundáriu jerál i tékniku vokasionál, iha territóriu tomak, maibé iha primeira faze sei halo ba 50 e tal pessoas, i iha segunda faze mós sei 50 e tal pessoas. Neste momento, iha formasaun primeira faze ne'e, iha por volta de 59 inspetores mak sei tuir formasaun ida-ne'e, ho objetivu atu inspetór sira, sira-nia knaar hanesan inspesaun, hanesan inspetór ne'ebé mak bá halo inspesaun ba eskola sira, bá haree asuntu administrativu i asuntu aprendizajen, nune'e mós asuntu finanseiru sira iha eskola ne'ebá, ami haree liu iha parte ne'e asuntu aprendizajen. Tanba wainhira sira kuandu bá halo monitorizasaun ba iha eskola sira, inspetór sira presiza mós atu komprende kona-ba konteúdu kurrikulár. Liuliu, Ministériu Edukasaun, ami tau prioridade boot literasia baze, ou ka literasia fundasionál, hanesan prioridade ida husi nonu governu konstitusionál, ida-ne'e importante atu garante katak estudante hotu-hotu iha, liuliu iha nivel ensinu báziku ne'e, hotu-hotu tenke iha nivel literasia ho numerasia ne'ebé mak di'ak. Atu ida-ne'e bele la'o di'ak, entaun presiza, inspetór sira presiza komprende oinsá maka prosesu aprendizajen literasia ho numerasia ne'e bele la'o di'ak. Katak sira tenke aumenta tan sira-nia responsabilidade i sira-nia koñesimentu ba iha literasia ho numerasia ne'e rasik. Se lae, oinsá mak sira bele atu ajuda profesór sira bele hanorin ho di'ak. Se sira komprende, kuandu sira bá halo supervizaun iha eskola ida, se profesór hanorin literasia ka numerasia ladún loos, inspetór komprende. Nia la'ós bá hakerek de'it katak profesór ne'e hanorin la hatene, profesór ne'e hanorin la di'ak. Maibé sira tuur hamutuk halo diskusaun, tanba iha ne'ebá, iha inspetór, iha profesór, iha dirijente eskola, iha mós mentór. Sira ne'e hamutuk, sira halo sira-nia diskusaun, atu oinsá mak hanorin ba malu, atu bele hanorin ho di'ak liután.